asai hem along Karbi Anglong solangdo arat aphan isi Karbi Anglong arat mate ladak solangdo aphan birta kapachetak abangphu pherangke atum aphan aphrangsi nanglitum aphan keklem kedam kachepado aputhak apot nangtum aphan kero pilo. Lasi pini ladak methang asai hem along mate KATSSA hamphang asong Manja asai hem along pini ladak rongrup arta ke-ong alanglitum saru sarhang atum alanglitum ladak kevang pen alanglitum akesung alam dak an nangkapatebok pen kacherap kachituji aphan si alanglitum dak an pateboklo. Lasi isi ning duk meme alam pini Karbi Anglong arat aphan kapachetak kangtung alamthe lo helo. Ajir dingklui pen Karbi Anglong longle phelang alam ke suluk sudak mate methang so Karbi atum alongle phelang methang ahem hiti angtan pen kevang akebe keche aso atum kaile chethan ta ikun-e labangso akhei atum abang kethek kiri tangka maha kedo pen ha Bihar adet pen kevang lapen West Bengal pen kevang lapen non Bangladesh pen kevang, Bangladeshi atum lapen Rajasthan pen kevang Marwari atum alanglitum ke jakong horang lapen poisa tangka kedokok pen ajok methang Karbi atum alongle phelang nangkecherai pi-et pura. Penang an ajir keding lapuson si rat aphan than pachini bomlo lapen nelitum KATSSA hamphang asong atum pen sitame rat aphan mate nanglitum pherangke ahin pen sitame rat aphan pachini bomlo. Je Karbi atum an ning isi dora Karbi methang alongle phelang mate methang patta renglor renglor Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkehodai lahai apatta dolor aphi ta bang ha angtan pen kevang atum ke patta ta rire, officer abang ke damde, council aphan ta parjuje, bang aning hang pen ingram ai do tangte bang kepan pen kedo hem kekim la kadokave chenglo. Non ke ilitum abang ke Karbi akhei atum abang ke hala council along a revenue ketu nang abang ke Karbi atum patta pache-ot kre ma revenue ketu varetlo. Seta alongle phelang adim aklong abang ke bang anut kaprek atum si chirai pi-et. Ko ajok pini abang ke alanglitum sitame heloving pen vanglo. Ladak labangso KATSSA hamphang asong mate labangso KATSSA hamphang asai hem along alanglitum an dak amethang mena ahem arit lapen methang methang arong aru pen vangsi dak an humrilo. Alanglitum kevang-i athe abang ke lahelo. Alanglitum methang alongle phelang dolor aphi ajir dingklui ha ningkan 24 penlo alanglitum jitu longle phelang kachehang, kachesong ba chehang bomlo methang longle phelang. Sitame pini arni an ta lapuson alanglitum chelong un-edetlo. Labangso pen ajoksi alanglitum, nanglitum kapachetak pherangke abitung atum ajok alanglitum labangso birta longlo. Je longle phelang kachesong ba hamphang asong atum ba nelitum aphan sitame alanglitum abang abang langledetlo. Bihek sitame alanglitum rat akam keklem, labangso asi angtong alangtum arjulong pen pini alanglitum dak nelitum akengri patebok. Lasi ning duk meme, penang an a-Karbi atum matha tahai. Penang an akethek kere atum matha tahai. Methang Karbi hiyan lapen council aphan nongno nangkejok. Lapen politician ba methang asongja atum aphan anongno kadokave aphan kepatip pen anong kejok pu tahai. Seta nelitum kipudam ke laphan abang kali. Emethang Karbi atum, emethang patta dokok, emethang longle phelang chechini lor chethek lor aphi, mek renglor renglor pen bang ekedo pibor-idet alongle phelang. Anke so Karbi atum an, Karbi Anglong Karbi itum ning isi peng si dora. Nonke cherap lonang, chetu lonang. Ilitum ke bang alongle phelang thidam nang pule nelitum asong pen ke abatai batai rat aphan kaningje pon lapen rat aphan chepachini pon kali. Emena bhiti, methang ahem bhiti, emena longle phelang, methang apatta renglo renglo abang ke lake ilitum chelongvek nangji lapen cherap chetosi Karbi do-an itum chingrumsi labangso alongle phelang ke longvek nangji pu alam abangsi nelitum labangso kengkam chijorlo. Lasi alanglitum mo, nanglitum la alanglitum methang methang pachethan lonang, nelitum pini alanglitum aphan kehang lapu kali, alanglitum kevang pen ajoksi nelitum alanglitum aphan arjap pidun nangkok lapen lamthe isivet sitame rat angno ningje pidun nangkok. Alanglitum keduk kesung lake, alanglitum sonson ke, nangli ke 1978. 78 aningkan pensi alanglitum ke patta longlo. Along ke revenue ta regular. Revenue ta alanglitum ke pibomlo council aphan. Tangte council atum ta je alanglitum ta adai do je nanglitum revenue rat along pen sikai isi non sikai hini vet non sitame nanglitum revenue abang endet am nangli choklem moi. Labang kheti abang nangpaklem longji sitame alongle abang ke nangpachirai longle, alongle nangpekdet abang nangpek thekthe pu abang punoi he. Isi kachingvai hongklam do mati. Chingvaidet tha he. An arleng kethe atum ke media chepon se se, Facebook along chepost se se. Ante hala parok ahom atum, itum alongle phelang nangkethi pen nangdupi thip. Hala ke apatta ta avelo, thang ta avelo, lake town along, hala ke ha inglong aphuchong alongsi kheti klem dam ta, Karbi hijan ke ha inglong phuchong ta tetpak tetpak dam the. Pini labangso Karbi ke tetpak atum. Pini parok ahom along, parok ahom atum kachirai-et adim le nangtedun pak dam pak ra methang Karbi atum alongle chelong nangji pu akachisong asonte penang an arat atum ke kachoro ta doi la. Nelitum kipudam abang ke. Te Karbi atum avi lahelo ma. Lasi isi ni matha damlote Karbi Anglong jitu non kedambom abang ke phere meme angdengsi dokoklo. Lasi longle phelang abang ke kevir alongsi nangdokoklo. Pini labangso amei along abang ke nelitum kipupon abang ke labangso Karbi Anglong along Autonomous Council ta kematha abang ke chilar melo. Karbi atum, nelitum pu abang ke nangtum along kaprek alongle phelang thira Karbi atum aphan pek noi pu nelitum la lagi pu kali. Karbi atum methang abideng patta renglor renglor kachi-ot krei apatta kedokok. Nanglitum circle officer, circle office along record mesen mesen kedok tangkok aphi nanglitum kapi apot Karbi aphan jakong horang mate bidi sore kechipi ingtungtedet. Pi apotsi Karbi hijan nanglitum cherap ingtungtedet pu abang ke thedung. Karbi Anglong Autonomous Council officer atum aphan, revenue officer atum aphan, revenue department atum aphan ke arju meme lapen bok meme alam dokok. Lasi pini alanglitum methang methang pachethan lonang, alanglitum longle phelang lapen alanglitum mentu aningkan si kelong, alanglitum kosonsi nong kachesongbom, koson angdengsi alanglitum kedo, alanglitum methang pachethan nang. Lasi alanglitum longle phelang along abang ke kevangji. Kevangji non nangkeleji Hukurbar arni abang ke alanglitum longle phelang adim alanglitum nangchijadunpo pulo, lasi alanglitum nangduntha pulo, lasi nelitum ke do-an sitame, do-an a-Karbi atum aphanta choningrilo, Hukurbar arni abang ke Diphu alanglitum methang methang alongle along pachethan lonang adim aklong along, labangso adim aklong along kahumri pen nelitum ta ketedunpak, kedunpakji aphan Karbi pu isi kedo labangso abang nelitum ta chepaklangji aphansi apor arni abang thiklo lapusi Hukurbar arni, nangkeleji Hukurbar arni abang ke nelitum chetopaksi, alanglitum longle phelang along, alanglitum longle phelang puthot chelongvek nangji pu akachesong abang ke nelitum labang kengkam chijorpo pu abangsi kado-an ta pachiniponlo. Lasi non abang ke alanglitum alongle kodakdaksi kedo ma, kopusonsi alanglitum adim parok ahom nangkedolongpo ma, alanglitum methang pen pachethanpon lonang. Anu de nut pen. Nangli methang alongle phelang kopuson ko-an aningkan, kodak ma adim aklong konat revenue pen ma, kodaksi kedo ma, nangli rat aphan pachinite mesen pu. Aphrangsi, nelimen ke Gulap Son Rupit. Si aphrangsi ili la songjapo, ne nongpi atum aphan, ne kardom pejir pulang, songjapo akorte atum aphan ta, aphuthak la pherangke, ne pherangke abutung akorte atum aphan ta kardom pejir pulang. Si neli ahin pen akesung ke lapu lo, nelitum ke ako longle patta kachelong ke 1978, 1978 aningkan pensi patta ke kachelong di. Lapen nelitum khajona ta aningkanvang ta chitu-et. Lapen ako ke allocation ta nelitum do-et, aphrang nelitum ke chidokhol a-map an ta nelitum chevan-et lo. Lapen lasi non abang ke nelitum ta chesongbomlo, methang ta jongdun ta chesongbomlo seta, bang ajat kaprek penang amat angthin chepathedet. Mane aphan ke chakha adim tong dokok ne koson ne, mane nelitum hai ke thang, mane nelitum alam thang guruto nang-edet. Lasi non la songjapo non nelitum kevang nang ke la non la nelitum aphan la Karbi arat aphan kerap songjapo atum la alangtum ke ahin ahin ta raplo, lasi nelitum ta lasi nangrap tha pusi la songja nelo la nelo songjapo atum alongsi lasi nangchoningri. Ante adim abang ke konat iklo ne? Adim abang ke ini lo, aphrang ke record along ke Dhenu, kali. Aphrang ke record along ke Dhenu Bosti. Konat ha? Dhenu Bosti. Pula ini lo, Horilal Bosti, rong amen ke Horilal Bosti. Diphu along, Diphu along ma la. Ta record abang Diphu ma lo. Diphu Circle along ke Moja ke Jomnapar. Alongle, nangli longle ke ko-an bak doji? Neli longle ke nelitum anuttin halasi ke ke-ong ta longledet tema patta ke pita, ane kothai ni ra, ane losak ke. Nangli pen akaprek atum alongle ta do ma hadak? Do, ladak do. Nelitum la do. Bang ko-an lo haladak kedo ke? Bang nerkep. Bang nerkep. Bang nerkep. Oh, anuttin ta alongle akotha lapu-an anlo ma? La-an anlo. Hala suge, oh, kothai ni. La-an ve. Ante kosonsi nanglitum alongle, nanglitum patta dolor pen le kosonsi halatum phas nangkedodun longlo? Labangso alongle. Aphrang latum nangdodunde. Nelitum bari chingkailo, pini ne arong chorilo. Lapen ke neli ta aphrang ke department alongsi chongdatdun tema. Amatsi chongdatdunlo, laso aphrang ke nelitum a-labour side lahai atum. Acha. Bengali ke Bengali, Debnath pu atum isi. Amat non abang ke lahai a-Debnath atum abang amen paphrai arsi an kaprek atumsi non ke amen chethapdam-et lapu. Amen ne komat ma lo ante? Aphrang ke non ke amen ke do la, la. Te laso nanglitum thur nangji pu pudamlo ma haladak? Aphrang pudam-iklo. Kopilo nangchethakdun ke? Oh, unte ta mane netum ta jo, lason do. Netum ta longle ke, netum ta patta do ke, sini ji. Acha. Mane, nanglitum along patta dokok le, kosonsi alanglitum along patta do thulo? Ke ho la, kopine homoi si la attestation pu ta do tema di la mondol atum he. Laso ta nelitum apatta ta produce dunlo. Ama? Lasi. Neli methang chikim ka ahem anta nangphenu pidet. Non ta do laso adim ke. La Dikrong lo pu he. Dikrong. Pen neli bang ave aphi ke kheti nangkeklem abang abang. Kheti nangkeklem abang. Lasi, ha? Dikrong. Oh, Dikrong abang ke isi apar abang ke heri tu, Jamuna Par. Isi apar abang ke Borjan number 2. Laso angbong alongle abang ke itum rong isi alongle abang sedo. Seta next patta kuri abang ke aphi mama tong patta kuri neli ta bang chor, revenue along ta chorju ta bang nangthan bang ave, athe lahai ke kopine kepatu ason, neli kabuji dam abang ke alang longle longle demarcation majok pen demarcation pu ta longle le pon damji pu ta ba amep deng thanji pu ta rong asar rong arup atum gaonbura dokok ba rong asar amun pahumri pon nangji ma. Lason humri ponpe ajoine si joijoi kam keklemsi kaprek kaprek patta dam ketang. Alangtum neli matha ateng ke alangtum interest ke four lane atangka long long nangji, laso alam chot. Lasi dak maximum VIP atum laso alongle do. Abhag ke neli hidi choklem nang orpi laplo. Lake neli ke kithi alongle kali lake. Encroach along, alangtum si neli longle nang encroach tu bang. Nang longle ke encroach. Nang longle ke bigha lo. Neli dak ke non ke dolor ke non controversy longle ke neli ke 4 bigha ave. 4 bigha. 4 bigha ave. Pen hala isi abang ke 18 bigha abang ke neli bong amen si neli ketha. Alangphan ta 10 bigha ason ke alangphan phan bot lobomlo. Lasi non controversy kedo ke 4 bigha pen 8 bigha abang dokoklo. Te labangso alongle komatlo na, nangli along nangkethidun mate nangdokholdun ke? Isi apart abangke heri dokoklo, isi apart abangke neli patta kurire inglong alongle tema, masi ho pen patta kurire. Te neli pa ke cheklem dam abangke, pang pang cheklem bom adim apot patta chikurdet pu, pusi non hesi neli patta apply lang. Pen laso bostu ke, laso tovar arai alongle abangke, abhag ke neli ta amen ke abangke, nangthan ma nangthanlo, nangthanthe, nangthanthelo, ta record neli check ta abang paklangkle. Paklangkle. Ta alam ahut ke sob VIP atum abangsi. Kali, nangli longle komatsi nangkacherai pidetlo. Hala abang amen si neli nangthan. Amen ke non ke dolo, la Mondol SK atum aphan arju si koni karjulong ke dak ARO ta do ta ho. Komane EM ta do ta ho. Jo la, jo lason jo. Nangli. Lasi inut ta EM ke neli hem vangvek, vangveklo hala abangke. Amen ke? Amen kethan te choklo pulo ke di. Jongsi nangli, jongsi amen than-ik-e pulote, ini ke chobai pulote inut, si inut rata abangke Kacherong PP pen Torun si ba. Torun, Torun. Hotum abangke, Torun Rongpi. Oh, hotum isi lo. Isi abangke Torun Rongpi. Neliphan nangpupe ta Longki Timung ta isi apar do pusi. Bian ero abang ma ya do dolo ban si ni. Te laso adim alanglitum kacherai adim me kopilo compensation long ma? Compensation ke long-et nangpo ke. Compensation ke neli ke longde, compensation ke. Nangli longle si. Ta compensation longlo pu neliphan. Ne compensation ne men pupe de enta. Compensation paisa pu neliphan poisa nangpi. Kono nangli nangpi? Neli ke aphrang 50,000, aphi 1 lakh poisa long. Chiri ko-an apharman la. Labang si de ni. Kali nang laso alongle non. Laso alongle ke neli ke lambor ke nangthanlo ke. Dak apatta ta do. Chiri phli. Chiri phli. Oh. Lake hidi longle. Te komatlo laso poisa nangpi? Laso poisa bi ke neli bong masi nangpi. Nangli bong si nangpi. Pi. Te nangli bong aphan komatsi kepilo? Alang te kadokave nangthan ke nephan, nepharman la-an do pulo, nepharman la-an vet pulo, bad baki ke bang hu angsong bang nang son son ne hala ta chi nangkhang la. Jaga mon ni lo chi ta lo, son son ne. Hala compensation bang je hoi lo, ta compensation la tum cholo cholo ni pulam ke. Ta non la ne methang chuklem vek adim ne hem chikim lo kopilo no paheno no po. Mane nangphan nang alangtum, pin pen. Nangphan nang hala patta ho nang du dalo, alangtum, mane without nang concern pensi, nangphan nang concern kalipin pensi halatum abangke nang longle abang, patta kuri dal hai. Se nephan concern kuri te gaonbura rong area gaonbura pen concern kuri me mati. Ba rong asor abangke identification abangke pon me ke. Pen non abangke. Non abang ne pai compensation kali ne longle anta, ne longle anta nang hem kindet pusi long, hem ta nangpaheno thulang. Komatlo hem nangpaheno ke? Aduh. Survey abang compensation ke nangpi longledet, mane alongle abangke pondet. Amat tangka abangke longledet. Mane netum ne bong men pahin do, ahima ta survey ta, hala pu abangke survey pon. Ne nat abangke survey ponpe, longle abangke. Amat non, kepasur abangke ne longle abangsi damthulang. Segun ta. Ini 20, 30 ta bak dei, arta ta ningkan 30 bak dopo. Lahai anta nangpanhok pila bo. Adim ke? Adim aklong konatlo? Adim ke dak Dikrong lo. Dikrong. Dikrong. Khorsing Leng lo. Chiri ko-an lo nangli longle kelukson ik? Ini ke tovar nangkeponpidet ke chiri isi bak amui ke dei. La-an bak ke kami dei. Patta do pame ma nangli ke? Oh, patta do, patta ta non ta chevan-ikdet neli ya. Nangpaklang-ikji ma? La Sonia ta do, la bang Medi la ya. Patta number? Patta number ke lake 282. Acha. Dag number? 21. 21. Te nangli compensation longle ma? Longle. Ante nangli longle pu chinilor pen la compensation kabonai atum inut ta nanghumri re ma? Oh, nanghumri abang avelang. Ante nangli chinilo ma je nangli long patta dokok pen kaprek atum ta labangso patta do? Oh, laso abangke chinine lang. Chinine. Te la nanglitum area amondol ke komat lo ante? Oh, la survey ke abangke hari lo. Albert. Albert Teron. Albert Teron. Don 1000 hai. Nelitum ke bang don 1000 hai, laso dak cherai dam ke. Hala dak nangli longle ta dolo pu jalo di? Dolo, dolo, dolo. Isi bel, isi bel area. Nelitum ladak, ladak office ta nelitum kopisi tekanglo, lason amek. Te dak number pachini-ikji ma? Dak number, dak number ta dolo. Le ladak pen non pherangke athengno pachini-ikji ma? Dak number ke ene 120. 120. 120. Patta number ke? Patta number, patta number ke. Oh, patta number abang ke 101. Neli abang ke kenilo. Neli abang mena abang lo de. Neli abang ke patta number 13. Lapen ke dak number abang ke 21. 21. Neli abang ke Rajiv Rongpi. Lapen la, non neli, labang neli, labang tu neli abang mena abang lo, labang ako la, neli mena abang ke dak number ke 118. 118, anke ako patta number abang ke 99. Patta number, la Gulapson Ruby. Komantu aningkan si nangtum la patta abang ke? Patta abang itu 1978 pen, belum. Neli abang ke 1978. Sita neli ke updating tu itu kuman ako neli renew kori dam tu. Renew kori damlo non abang ke nelo 88. 88. Revenue abang nangtum pi koi ma? Neli joy lo. Neli masi coaching lo. Revenue abang pi koi la. Non abang ke nangtum pani nangtum neli lo. Mane revenue abang pi koi seta alongle abang ke. Alongle abang avedet. Alongle avedet, alongle ke dolo. Kata hala bang akhei abang si dopik thip. Cho.